Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ada alaina min barakatihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Husnul khuluq utawi iki iku nerangno baguse pekerti. Huwa utawi husnul khuluq antu amila iku yen to srawung sapa sira annasa ing menungso bil bishri kelawan bungah walainil janibi lan lemese lambung walut fil hadisi lan aluse omongan wa talaqatil wajhi lan ajere peraupan wa qillatin nufuri lan sidike nufur melayokake wa qillatin nufuri lan sidike melayokake fatastamilu nufusahum watas dibu kulubau fatas tamilu mongko amrih condong sapa sira nufusahum ing awak dhewene annas nufusahum ing atine annas watas dibu lan narik sapa sira kulubau ing atine annas watak surulan dadi akeh asfiya uka apa pira-pira kekasih sira watu kilulan dadi saitik ada uka apa pira-pira musuh sira wa yashululan gampang alaika ing atas sira apa kulu sok ben apa saben-saben perkara kang angel wa yattasiu lan dadi jembar apa rezeki sira wa yu'amilu lan nyerawungi ka ing sira ikhwanuka sapa pira-pira dulur sira bikamalil ihtirami kelawan bagus-baguse mulyaake wa takrimi lan tegese mulyaake wa yas'a lan lumaku apa alkullu apa sekabehane fi munafika ing dalem kemanfaatan sira wa yuhibbuna lan padha demen sapa annas ka ing sira wa yuhibbulan demen ka ing sira Allah sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Ini membahas tentang husnul khuluq. Husnul khuluq itu adalah akhlak yang baik. Standarnya apa? Anak itu dinamakan atau mendapatkan predikat orang yang baik budi pekertinya. Iki coba dirungono terus angen-angen no awakmu dhewe. Apakah saya sudah termasuk anak yang baik akhlaknya atau belum? Anak yang akhlaknya baik itu standarnya begini. Antu amilan nas bil bisri. Kalau dia bergaul dengan sesama manusia, bergaul dengan orang lain itu pergaulannya bil bisri, kelawan bunga. Jadi tidak sebaliknya berarti ya. Sebaliknya itu konconan tapi senengane musuhan. Nah, itu berarti akhlaknya tidak baik. Orang yang akhlaknya baik itu kalau berteman dengan siapapun dia pasti menyenangkan. Nyenengo wong. Aku konconan mbek kuwi lho enak, nyenengo wong. Nah, itu berarti akhlaknya baik orang itu. Tapi nek koncomu sampai omong, aku nek konconan kuwi lho jimber, menjengkelkan mana itu. Itu berarti akhlaknya buruk. Itu standarnya ya. Iku dititeni trapno no awakmu dhewe-dhewe. Jangan sampai kamu menjadi anak yang menjengkelkan bagi orang lain. Berikutnya lainal janibi lemes lambunge. Lemes lambunge itu bagaimana? Dia itu andap asor. Asor itu ngomongnya gak sombong, gak dhuwur, gak gaya. Jadi bocah ngono gak gayana. Dia itu ngelendeh gitu, ngomongnya ngelendeh. Ora kok duwe barang terus dipamer-pamer sombong, aku lho duwe iki.
aku lo iso ngene. Nah, itu berarti tidak lainal janibi, tidak begitu. Dia itu justru apa, merendah diri. Walutfil hadisi, cirinya lagi anak yang akhlaknya baik adalah lutfil hadis. Halus ngomongnya halus. Ngomongnya gak kasar, ora kok nyenggrongan. Berarti nenek konco wong kok ngomongin nyenggrongan, nyelekit. Nah, itu berarti akhlaknya tidak baik. Anak yang akhlaknya baik itu ngomongnya mesti halus. Nggih, boten, monggo. Itu kan halus. Nembek konco dhewe berarti ya gak apa-apa. Lah nek nyenggrong ora, nyenggrong. Ngono iki berarti akhlaknya tidak baik. Kamu tinggal neliti diri kamu sendiri-sendiri. Apakah saya termasuk yang akhlaknya sudah baik atau belum? Nek jek durung iso, berusahalah untuk merubah. Nek kamu itu dengan temanmu bicaranya masih kasar, maka rubahlah mulai dari sekarang. Wis ngaji, wis roh carane akhlak baik, maka rubahlah itu. Ya, akhlak yang anak yang berakhlak baik itu salah satu cirinya adalah lutfil hadis, omongannya halus. Berikutnya watolaqatil wajhi, wajahnya ajar itu menyenangkan, wajahnya terlihat sumeh gitu loh, cara Jawa sumeh, ora kok ketok kereng. Kowe nek duwe kanca kok ketok kereng, oh berarti akhlaknya kurang baik. Duwe kanca kok nyeneng wong, iku berarti sumeh. Biasanya sumeh itu biasanya penjual ya, pedagang itu menerapkan akhlak yang ini biasanya. Nek nawakno barang iki monggo Bapak, monggo Ibu, ngersakake nopo. Itu sumeh namanya. Kamu juga gitu dengan temanmu. Sumeo, jadi umpama duwe makanan ya ditawani, monggo iki aku duwe panganan monggo pangan bareng. Itu jenenge sumeh. Jadi wajahnya itu guyu tapi guyune guyu sumeh. Ngene. Itu kan bisa kan? Ora cengengesan, beda lho ya. Ambek awakmu cengengesan ngono kae. Sumeh itu ya guyu tapi gak metu suarane. Di hadapan orang sumeh. Ngomong nek wong tua ustate, gurune Pak Guru, monggo pinarak. Itu jenenge sumeh. Ambek rondo guyu mesem itu. Wakilatin nufur. Ilatin nufur ini adalah sidike melayuake. Sidike melayuake itu tidak membuat orang lain itu menjadi lari, menjadi bosan dengan dia. Kadang ada anak itu yang melihat orangnya saja itu wis membosankan. Pokoknya gak enak lah, gak nyaman berteman dengan orang seperti itu. Maka orang itu namanya orang yang melarikan orang lain, membuat orang lain itu tidak betah bersama dia, itu namanya kilatin nufur. Maka jadilah yang sebaliknya. Jadilah anak yang kemudian orang lain itu menjadi betah bergaul dengan dirimu. Fatastamilu nufusahum wa tasdibu qulubahum. Fatastamilu nufusahum wa tasdibu qulubahum. Jadilah orang yang bisa menarik hati orang lain, wa taktsuru asfiyauka, dan memperbanyak teman-temanmu, kekasihmu. Tiap hari kamu harus berusaha menambah teman. Sebagaimana kita bermedsos tiap hari menambah pertemanan. Di dunia nyata juga begitu. Setiap hari kalau bisa memperbanyak teman kekasih. Wa takillu a'dauka, dan mempersedikit musuh-musuhmu. Kalau kemarin punya musuh 2, maka hari ini harus 1. Kalau hari ini sudah cuma 1, maka besok harus tidak punya musuh sama sekali. Memperbanyak teman, mempersedikit musuh. Jadi kalau bisa begini, maka itu anak yang akhlaknya baik, husnul khuluq berarti. Wa yashulu alaika kullu sokbin. Wa yashulu lan gampang sira kula sokbin, mempermudah masalah. Permudahlah urusan orang lain.
jika bisa dipermudah. Jangan mempersulit. Nek koncone njaluk tulung iso nulungi tulungono. Ora kok tambah dingel-ngel. Gitu ya. Wayat tasiu rizquka, wayat tasiu dan bisa membuat rezekinya lebih jembar, lebih luas, lebih lancar. Wayu amiluka ikhwanuka bikamalil ikhtiram, dan mempergauli teman-temanmu dengan pergaulan yang memuliakan. Wayas'al kullu fi manafiika, wayas'al kullu fi manafiika wa yuhibbunaka wa yuhibbukallah. Dan orang yang akhlaknya baik itu pasti dicintai oleh saudara-saudaranya, teman-temannya. Bukan hanya manusia yang cinta kepada dia, tapi Allah dan Rasulnya juga cinta kepada orang yang akhlaknya baik. Coba kamu angan-angan saja. Kamu punya teman sekolah banyak kan ya? Di satu kelas itu ada anak jumlahnya 30. Coba kamu nilai kira-kira yang akhlaknya paling baik siapa? Maka pasti dia akan dicintai oleh teman-temannya. Pasti dia dicintai oleh gurunya. Bukan hanya teman dan gurunya yang mencintai dia, tapi Allah dan Rasulnya juga mencintai dia. Makanya jadilah, berusahalah menjadi anak yang berakhlakul karimah. Qala alaihi salatu wassalam, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha ikhtara lakumul islam dinan fa akrimuhu bi husnil khuluq was-sakha fa innahu la yakmulu illa bi. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha satamana Allah ikhtara iku milih sapa Allah lakum krana sira kabeh al islama ing Islam dinan ing agung. Sesungguhnya Allah telah memilihkan kamu agama Islam. Fa'akrimu, maka dari itu fa'akrimu mongko mulyakaken sirahu ing Islam. Maka muliakanlah agama Islam ini dengan apa? Bi husnil khuluqi, kelawan bagusé budi pekerti. Wasakha ilan lo. Maka muliakanlah agama ini dengan budi pekerti yang baik dan dengan sifat apa? Dermawan, sakha luman. Fa inau mongko satemene al khuluq was sakha, fa inau mongko satemene al Islam layak mulu iku ora bisa sempurna apa al Islam illa bima kejaba kelawan al khuluq was sakha. Karena sesungguhnya agama Islam ini tidak bisa sempurna tanpa dibarengi dengan sifat budi pekerti yang baik dan sifat dermawan. Wa qala ba'dul ulama, wa qala lan ngendika sapa ba'dul ulama sapa setengah ulama al husnul khuluq utawi budi pekerti kang bagus min nafsihi, al husnul khuluq utawi wong kang bagus budi pekertine min nafsihi saking awak dhewene husnul khuluq iku fi rahatin iku ing dalem kepenaan. Ada ulama berpendapat bahwa orang yang akhlaknya baik, bagus, itu dia nanti akan berada pada kebahagiaan, kenyamanan, kenikmatan. Wa nasu utai manungso minggu saking husnul khuluq fi salamatin iku ing dalem keselamatan. Dan orang yang baik budi pekertinya itu pasti hidupnya nanti akan selamat. Wasayyu utai wong kang ala, wasayyul khuluq utai wong kang ala budi pekertine annasu iku menungso minggu saking annasu iku utai menungso minggu saking asayatul khuluq fil bala'i niku ing dalem belahi. Sebaliknya orang yang budi pekertinya itu buruk nanti dia akan berada pada kesengsaraan. Wa huwa min nafsi fi anain wa utawi al asayul khuluq ik min nafsi saking awak dhewe ne asayul khuluq iku fi anain dalam kangelan. Orang yang budi pekertinya buruk, orang yang akhlaknya buruk itu nantinya dia akan kesulitan dalam hidupnya. Qala ketika sapa syairun sapa syair
Idza lam tattasi akhlaqu qaumin tadiku bihim fasihatul bilad. Idza lam tattasi tatkalane ora jembar akhlaqu qaumin apa akhlak utawa budi pekertine kaum tadiku mongko rupek bihim kelawan kaum fasihatul bilati apa pira-pira jembare negara. Suatu kaum yang budi pekertinya buruk, akhlaknya buruk, meskipun negaranya itu lebar, luas, maka akan terasa sesak bagi orang tersebut. Fa iyyaka mongko ngreksa sapa sira wa anta taghayyara wa iyyaka mongko ngreksa sira wa antu ghayyira akhlaqaka ing yen to nguwahaken sapa sira akhlaqaka ing budi pekerti sira wilayatun apa kekuasaan au uzrun utawa uzlah au ghaniyun utawa sugih au fakrun utawa melarat au hamun utawa susah, maka pesennya Sayyid Muhammad, maka kamu harus hati-hati. Jangan sampai keadaan dirimu itu bisa merubah budi pekerti. Kamu menjadi seorang pejabat tinggi atau menjadi orang yang susah atau menjadi orang yang kaya atau menjadi orang yang fakir, maka dalam keadaan apapun jangan sampai akhlak kamu itu berubah. Tetap pada orang yang berbudi pekerti baik. Au maradun utawa loro, au haramun utawa pikun, au bugdun utawa srengen, au ghairu dzalika utawa liyane mengkono-mengkono kabeh mimma setengah saking para yatrau kang anyar teka apa malal insane ngatete manungsa. Fayan sya'u mongko tukul anhu saking annas daiku sadrin apa rupeke dodo au syiddatu asifin utawa bangete susah au qillatu sabrin utawa kidike sabar au batraun utawa lacut wa anfatun lan gumedhe au syuglu qalbin utawa ketungkule ati au adamu tahammulin utawa ora anane nanggung azan ing piloro bal istimalu sabati balik ngelakoni sira asabata ing netepi wa tahammulilan nanggung wal jildalan kuwate ati wa sabrolan sabar liyahsuna supaya bagus apa haluka apa tingkah sira wa yakmululan sampurna apa maluka apa bondo sira. Jadi pesennya Sayyid Muhammad adalah kamu dalam kondisi apapun harus tetap menjaga akhlak yang baik. Karena kita kadang di perjalanan hidup itu itu kadang-kadang kena musibah. Wong nek wis kena musibah kadang menjadi drop menjadi stres. Maka ketika kamu mendapatkan cobaan seperti itu, jangan sampai kemudian akhlakmu menjadi kamu tinggalkan dan berubah. Kalau kamu bisa menjaga itu dan bisa mempertahankan as-sabat wa tahammul, mempertahankan kesabaranmu menghadapi cobaan-cobaan itu dan sabar, maka layah sunnah haluka, maka akan baik-baik saja keadaanmu. Wayak mulu maluka, maka hartamu juga akan lebih sempurna. Itu ya. Ini diperhatikan ya. Bekalnya anak kalau ingin jadi anak yang soleh, anak yang sukses itu harus akhlaknya baik. Kamu bertemu siapapun harus berakhlak baik. Ketemu orang tua, ketemu saudara, ketemu tetangga, ketemu teman, ketemu guru, ketemu kiainya, ketemu ustadznya, semuanya harus menggunakan akhlak yang baik.
Jadi harus diamalkan, bukan sekedar ngaji tapi kamu nggak bisa ngamalkan. Oke. Kalau bisa mengamalkan ini, insya Allah nanti jadi anak yang sukses. Al haya'u utawi iku isin. Di dalam kitab akhlak al haya, rasa malu itu pun dibahas. Karena apa? Penting mempunyai rasa malu itu. Orang itu kalau nggak mempunyai rasa malu, itu rusak nantinya. Ya. Al haya. Al haya'u utawi iku nerangaken haya. Haya itu isin, punya rasa malu. Jadi anak itu harus punya rasa malu, jangan sampai nggak punya rasa malu. Isin itu bagian al haya'u minal iman. Untuk isin itu termasuk apik ya, sifat yang bagus, tapi tidak sampai keterlaluan. Jadi ada standarnya. Malu dalam hal apa gitu. Kalau dalam hal kebaikan nggak boleh malu. Malu dalam hal keburukan. Huwa utawi al haya, apa itu al haya itu? Kaful lisan, yaitu nyegah lisan. Anil alfadi saking ngomong al qabihati kang ora, al madhumati kang den wado, indallahi mungguh Allah wan nasilan menungso. Apa rasa malu itu? Malu itu adalah mencegah lisan kita untuk mengucapkan sesuatu yang dianggap tidak pantas oleh Allah dan dianggap tidak pantas oleh manusia. Ngomong sing gak genah itu, mencegah itu namanya isin sendiri, al haya. Wong iku nek gak duwe isin mesti ngomongnya ngamuk. Iya kan? Misuh-misuh, ngomong olo, iku wong gak duwe isin. Orang itu kalau punya malu ngomong misuh itu gak akan berani. Isin. Wong kok ngomongnya olo, misuh-misuh. Berarti malu itu adalah mencegah mulut kita mengucapkan sesuatu yang dianggap tidak pantas oleh Allah dan manusia. Wa man'un nafsi lan nyegah awa-awaan anil af'ali as-sayyi'ah al mu'ibah, anil af'ali saking pira-pira penggawean as-sayyi'ati kang Allah, al mu'ibati kang den cela. Bukan hanya mencegah ucapan yang enggak pantas, malu itu adalah juga mencegah perbuatan dari perbuatan yang tidak pantas juga. Ngelakoni perkara sing gak pantas mungguh Gusti Allah lan mungguh menungso. Itu juga jenenge al haya. Berarti al haya itu ada dua macam, menjaga ucapannya dan menjaga perbuatan. Kadang ono ya bocah itu tingkahnya itu gak punya malu. Jadi sakarepe dhewe. Itu jenenge wong bocah gak duwe al haya, gak punya malu. Fa'alaika bitasdil bitamasuk, fa'alaika mongko netepono sira bitamasuk kelawan tetanggenan bil hayai kelawan isin wa adamit tasawuli lan ora anane gegampang fil ittisofi ing dalem persifatan fi ing dalem al haya. Maka dari itu kamu harus betul-betul menjaga bitamasuki bil haya, menjaga rasa malu ini. Fa innal ladzi mongko sak temene wong yatasahalu kang gampang sapa alladzi fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono al haya huwa ya man iku man wong la yarifu kang ora ngerti sapa man qimatal adabi ing regane tata krama. Karena orang yang tidak punya malu itu adalah orang yang tidak tahu harganya tata krama. Wong nek gak duwe tata krama mesti ora duwe isin saenake dhewe. Ya. Gak duwe tata krama iku mesti gak duwe isin. Wong sing gak duwe isin iku gak duwe tata krama. Iku wis gawane wis. Wala yafamu lan ora paham sapa man hakikatal wajibi ing hakikate perkara kang wajib alai ing atase man. Fayata'awwadhu ala qillatil haya. Fayata'awadu mongko ngreksa sapa man ala qillatil haya ing atase sidike isin. Orang yang tidak mempunyai rasa malu itu berarti orang yang tidak tahu harganya tata krama dan tidak paham
kewajiban, maka jagalah jangan sampai kita itu akhlaknya menjadi sedikit. Fayukabbiru wa huwa qabihun, fayukabbiru mongko dadi gede, mongko fayukabbiru mongko gumedhe sapa man. Kalau kita nggak punya malu, akhlak kita itu sedikit jelek, maka kita akan menjadi orang yang sombong. Wa huwa utaimanku qabihun iku wong kang ala. Kalau sudah begitu, maka akan menjadi anak yang qabih, anak yang jelek. Mardhulun tur kang asor, jadi anak yang asor, rendah, orang rendahan. Mahrumun tur den aling-aling min kulli khairin, saking saben-saben kebaikan, dan dia akan terhalang dari kebaikan. Wa fadlin lan keutamaan. Nanti tidak akan bisa menjadi anak yang dihormati oleh orang lain, karena dia sendiri tidak bisa menghormati diri sendiri, akhlaknya jelek. Orang yang akhlaknya buruk itu pasti tidak akan menjadi orang yang mulia. Orang yang mulia-mulia itu pasti akhlaknya baik-baik semua. Waqi'un daiman fisyar, waqi'un tur tumiba sapa man daiman ing dalam selawase fisyari ing dalam kealanan, wasyaqawati lan cilaka. Orang yang akhlaknya buruk itu nanti akan jatuh selamanya dalam keburukan dan kesengsaraan. Qala alaihi salatu wassalam, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al haya'u utawi isin minal iman iku setengah saking iman. Jadi rasa malu itu bagian dari iman. Orang beriman itu pasti punya rasa malu. Kalau ada orang mengaku orang yang beriman tapi tidak mempunyai rasa malu, dia bukan iman sebetulnya. Wal imanu utawi iman fil jannati iku ing dalam surga, dan orang yang beriman itu nanti tempatnya adalah surga. Berarti orang yang berakhlak baik itu adalah termasuk orang yang beriman dan nantinya akan menempati surga. Wal bada'u tawi gawe Allah minal jafa iku setengah sangking wangkot. Wal jafa utawi wangkot finnari iku ing dalam neraka. Begitu juga sebaliknya, al bada'u iku orang yang buruk budi pekertinya itu bagian dari orang yang wangkot itu orang yang sombong, merasa dirinya baik, dan orang yang jafa itu nanti akan bertempat di neraka. Wa qala ba'dul hukama, wa qala lan dawuh sapa ba'dul hukama sapa setengah pira-pira wong ahli hikmah, man kasahu al haya taubahu lam yaron nasa alai aibu. Man utai sapane wong kasa iku menganggoni sapa man. Man utai sapane wong kasa iku menganggoni hu ing man al haya apa isin taubu. Man kasahu al haya thaubahu ing klambine man lam yara mongko ora ningali annasu sapa menungso aibahu ing cacate man. Barang siapa yang mana dia itu berbaju rasa malu, barang siapa itu memakai rasa malu terhadap dirinya. Intinya begini, kalau orang itu mempunyai rasa malu, maka lam yaron nas aibau, maka orang itu tidak akan bisa melihat keburukannya. Orang itu kalau punya rasa malu, maka keburukannya tidak akan nampak oleh orang lain. Tapi kalau orang nggak punya rasa malu, pasti keburukannya akan terlihat oleh orang lain. Wa qala syair, wa qala lan ngendika sapa syair sapa syair, idza qalla ma'ul wajhi, idza qalla tekalane kiti apa al ma'ul wajhi apa banyune rai, qala mongko bakal sithik hayau apa isine wajhi, wala khairu lan ora ana kebagusan fi wajhine ing dalem rai, idza qalla tekalane sithik apa ma'u apa banyune al wajhi. Ayaka fahfat, ayaka ing isin sira fahfat, mongko ngreksa sira hu ing ayaka alaika ing atase sira. Wa inna ma yadullu lan mesti nuduhaken ala fi'lil karim ing atase penggaweane wong kang mulya, ayauhu apa isine al karim. Wa inna ma yadullu angin mesti nuduhaken ala fi'lil karim ing atase penggaweane wong kang mulya, ayauhu apa isine al karim.
Anwaul haya. Anwaul haya utawi pira-pira warnane isin. Al haya'u utawi isin salah sati anwa'in iku ing atase telu pira-pira warna. Al haya'u utawi isin ala salah sati anwa'in iku ing atase telu pira-pira warna haya'u kaminallahi taala. Rasa malu itu ada 3 macam ya. Yang pertama adalah malumu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wa haya'u kaminan nas, yang kedua adalah malu kepada manusia. Wa haya'u kamin nafsik, yang ketiga adalah malu terhadap diri sendiri. Ini diingat-ingat, tak takoki engko. Bahwa malu itu ada 3 macam. Pertama malu terhadap Allah, yang kedua malu terhadap manusia, yang ketiga malu terhadap diri sendiri. Contohnya izin bagi Gusti Allah itu ada cerita begitu. Ada suatu hari ngaji gini oleh gurunya dites, dikasih ayam satu persatu. Kita kayak pitik kabeh. Mari tak kayak ayam, tak kasih pisau satu-satu. Terus saya perintah, sembelihlah ayam ini, jangan sampai di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun. Perintahnya itu. Sampean kan tak kayak ayam ya, satu persatu. Tak kasih pisau satu-satu. Terus tak perintah, sembelih ayam ini di tempat yang tidak ada yang bisa mengetahui atau melihat. Wes nang buyar, akhirnya buyar kan. Ana sing loremah sawah, jagung-jagung. Ana sing nang jero kali, ana sing mlebu jeding. Ana sing nang guritan, ana sing nang dhuwur. Pokoke golek nggon dhewe, delik. Setelah itu kumpul lagi. Gimana tugasnya sudah? Ampun Yai. Coba lihat. Semuanya sudah disembelih oleh santrinya. Ternyata hanya satu yang tidak disembelih. Teluk, Kang, sini Kang. Kenapa ayamnya enggak disembelih? Ngapunten Yai, kula mboten saged nyembelih. Mungkare nggorok nyembelih, mboten wonten Yai. Kula pun pados panggenan. Saya sudah mencari tempat yang tidak tahu siapapun, tapi saya tidak menemukan tempat. Lah kok iso buktine kancamu iku? Le awakmu Javi, mbok belen nanti sawah. Awakmu mbok belen nanti nek kali. Lha iku iso. Kenapa awakmu gak iso? Saya tidak bisa menyembelih ayam ini Yai, karena saya merasa dimanapun saya berada pasti saya dilihat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi uga ono tempat yang tidak bisa dilihat oleh Allah. Iki jenenge wong sing merasa dirinya dilihat oleh Allah. Iki wong bocah sing pinter ngene iki. Iku jenenge iya, termasuk izin bagi Gusti Allah itu seperti itu. Jadi kamu malu itu bukan hanya di hadapan manusia, meskipun kamu sendirian, nek encene iku larangane Gusti Allah ya izin. Sama seperti kamu puasa ya. Puasa, belajaran puasa lah. Saiki nek sing wis gedhe, sing cah anyar-anyar cah cilik belajaran puasa. Kalau kamu merasa bahwa kamu itu diawasi Allah, sik oga nek bapak ibu, oga nek kanca, meskipun nek pinggire ana panganan, iku ya izin ape mangan. Kenapa izin? Malu. Karena dilihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ono enggak sing wingi belajaran poso nyolong mangan ngombe? Kamu dulu enggak pernah tahu nyolong ngombe dong? Poso, bawatan poso tapi nyolong ngombe. Ora nek pake, ora nek ibu langsung ngomong-ngomong ngombe. Tenan enggak pernah? Aku lho pernah. Aku gak yakin awakmu gak pernah. Pernah enggak? Loh. Pernah ya? Jujur lah, pernah. Kamu pernah? Pernah ya? Tapi emang gak nyolong ngombe kan? Ya. Javi pernah, Vi? Pernah. Itu kalau belajaran gak apa-apa. Lah puasa ini adalah belajar kita untuk jujur. Makanya ada al-haya minallah. Malu terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita sudah mempunyai rasa malu kepada Allah,
maka meskipun kita sendiri itu tetap kita takut kepada Allah, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Padha karo ngene iki lho ngaji. Nek awakmu ora tak awasi terus rame karepe dhewe. Padahal Allah juga Larenjuk nyeneni sih. Itu ya. Fa aya utama kau utawi isin sira minallah sanging Allah ibaratun iku ibarah tetembungan antam tasila apa yen to anut sapa sira amrohu ing perintah Allah wa tatani balan ngedohi sira nahyahu ing larangane Allah mutadzakiron tur eling nafsaka ing awak dhewe sira anallah saat meni Allah Subhanahu wa taala iku ma harrama syai'an illa wa aghna anhu. Anallah satemene Allah Subhanahu wa taala iku ora ngaramake sapa Allah saeane ing suwi-suwi illa wa aghna kejaba semugih anhu saking syai' nafsaka kejaba iso semugi sapa nafsaka anhu nasi bimubahin kelawan perkara kang den wenangake liyu'ina supaya nulungi ha ing nafsaka apa dalika mengkono-kono madkur ala taati ing atase taat ing Allah wa yamnaulan nyegah apa dalik ha ing nafsaka min mukhalatatihi saking nulayani mukhalatatihi saking nulayani nafsak wa'idon laha bi annahu kelawan satemene Allah taala iku la fa iku rasamar ali ngatasé Allah dhamirun apa perkara kang kesimpen wala yazbulan ora samar an husangi Allah apa kitmirun apa perkara kang cilik yusaida hadzalika ala imtithali awamiri yusaida supaya nulungi ha ing mengkono-mengkono nafsaka dzalik ka apa mengkono-mengkono mazkur ala imtithali awamiri ing atase anut pira-pira perintah Allah wa tiqai jawazilan ngedohi pira-pira larangane Allah taala. Qala sallallahu alaihi wasallam itahyu isina sira kabeh minallahi saking Allah akal hayai kelawan sak temen-temene isin. Pakila mengko den takoni den dawuhake ya Rasulullah kaifa nastahi kaifa hale kaya apa nastahi isin sapa isun minallahi saking Allah hakul haya kelawan sak teman-teman isin bagaimana ya Rasulullah caranya kita malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi man hafidha ra'sa manuta sapane wong kalwida iku ngreksa sapa man arsa ing sirah wa ma hawa wa malan perkara hawa kang mengko apa ra's wa batona lan ngreksa ing weteng wa malan perkara wa kang mengko apa baton wa tarakalan tinggal sapa man zinatal hayatid dunya ing pepaese keuripan donya wa zakara lan iling sapa man al mauta ing mati wal balalan bala blai faqat istahya monggo teman-teman izin sapa man minallahi saking Allah akal hayai kelawan sak teman-temene izin. Jadi malu terhadap Allah itu adalah menjalankan perintah-perintahnya Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah. Itu yang dinamakan malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah melarang sesuatu yang diharamkan? Pasti karena kita sudah dicukupi dengan sesuatu yang diperbolehkan. Akeh sing diolehi timbang sing dilarang karo Gusti. Kalau Allah melarang kita makan daging babi, daging anjing, ada banyak daging selain itu yang diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayam, sapi, kambing dan lain sebagainya. Itu kan halal semua. Kenapa harus milih yang haram? Kenapa Allah melarang kita minum minuman haram, khamr, bir, toak dan lain sebagainya? Masih banyak minuman yang dihalalkan oleh Allah. Kenapa harus milih yang haram? Begitu.
Jadi nggak ada alasan kemudian untuk tidak nurut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita betul-betul malu sama Allah, tentu kita akan nurut dengan perintah-perintah Allah dan menjauhi semua larangan-larangan Allah. Rasulullah pernah bersabda kepada sahabat, "Istahyu minallahi haqqal haya." Malulah kamu dengan Allah dengan betul-betul malu. Maka kemudian sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, bagaimana caranya kita malu terhadap Allah?" Maka Rasulullah menjawab, "Man hafizar ra'sa wa ma hawa." Barang siapa yang menjaga kepalanya dan isinya, otaknya ini maksudnya, wal batona wa ma wa'a, dan barang siapa yang bisa menjaga perutnya dan isinya, wa taraka zinatal hayatid dunya, dan orang itu bisa meninggalkan kemewahan dunia, wa dzakarul maut, dan dia ingat pada kematian, wal bala faqad istahya minallah, maka sungguh orang itu adalah orang yang sudah bisa malu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wa amal haya'u minan nas wallahu a'lam bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.